Бачу, да е една топка. Няма централен. Арсен ли, ела да върнеш топка? Трябва да поведеш на десния вратар леко. Ти си обърнал екипа на обратно, бе. Какво си обърнал? Давай. Аре, хайде, да, така, аре да вървим спокойно. Да, отива напред. Смело, смело към врата. Сега ще тръгвай напред. Браво, Пако! Така, Вики. Добре, Гого! Пас, Пако, пас! Делчо, такларе. Напред играй смело, бе. Добре, Пако, браво! Саша, искай! Ай на позиции! Саша, напред! Живи зад тебе в ляво! Саша! Напред, учи се! Живко, зад него да го виждаш! Остра, Саша, остра, Саша! Живко, зад него! Айде, айде, айде! Сега Виктория участвам! Браво! Браво, Пако, пак! Добре, Пако, браво! Саша, искам да играеш напред! Вземи на него до нас веднага, давай! Да я вземеш! Браво, Сели, тръгвай един на един! Добре, Сели, тръгвай, играй! Тъч! Играй! Виктория, предлагане! Живе, живе! Саша между тях, Саша между тях! Браво! Браво, Жи, тръгвай смело, тръгвай! Саша! Пас, Сели, пас! Саша! Дай бързо назад, бързо назад! Браво, Пако, браво, моето момче! Давай, тъч, синьо! Остави на Радо! Остави на Радо и бягай напред! Нико не, гледаш зад него! Браво! Аре, Викторе! Браво! Саша! Давай, център, няма нищо, давай! Идеално тръгна напред! Само погледни, искай, предлага се към топа. Идеално го направи. Давай, пас! Играй! Аре, излез леко! Излез леко! Да, аре, Саш, би! Добре, давай, тръгвай! Много лесно! Добре, Жи! Добре, Живко, дай! Играй, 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 играй! Не видях от кой излезе там. Корнер! Корнер, корнер! Давай, Дарил! Гого, изпълняй! Пако отстъпи. Да, браво, Пако. Браво, Пако. Точно така, зад него да го виждаш. Аре, Жвак, браво, Стенли. Браво. Стенли, браво. Нищо, давай, връщай се. Виж къде ти, човек. Бързо зад него искам да си. Зад него, Жи. Бързай! Бързай! Радо! Остави го на Гого, ела тук, Жи. Ела тук, Жи. Ето го Гого при теб, дойде. Айде, Сели, удар. Добре, Сели, браво, нищо. Стенли? Гого! Отведи, Стенли, отведи. Това е твой човек. Живко, Живко, не ти. Тук е, ела. Ето го твой човек. Георги! Гого, ето го твой човек. А, така, ето! Давай по-бързо заместете. Браво, Гого! Гого, с него, живе. Съч! Радо участва! Делчо по-близо! Делчо по-близо! Гого, изтърваш го! Да, браво! Саша! Още малко, добре. Играй се! Макси, не го даде. Аре, Саша! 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 Поеми си и завърши! Сам си! Кой си играй? Аре, върни се! Върни се! Макси, Макси, на линията, на линията. Стенли, не бързай, стой тук, той още не е готов да те... Ела тук. Аре, Саш! Дай, Викторе, дай, Викторе, дай, Викторе! Двама сте! Гого, избегай напред, пак отиде, Георги! Живе, живе, пак отстъпи. Отстъпи пак. Живко, ела, отвори, Живе Живко. назад. Стой така, Викторе, не! Викторе, не! Тъча! Викторе, не! Гърба! Ед, Саш! Ед, Саш! Пак кой дай. Пак, пак, Делче, Пас, пас! Викторе, събери! Викторе, гърбо! Гърбо, човек! Браво, Пако. Добре, Саша! Браво, Пако. Аре, пас. Пас напред. Делчев, участва! Браво, живе. Пас. Добре, добре, добре. Браво, Викторе! Айде, Жвак, да се вземеш. Браво, живе. Той се не играй. Гърба, гърба, Вики, Вики! Викторе, събери! А, така. Стенли, избягай напред. Делчев, така. Идеално, отлично! Гледай писмата. Да, добре. Браво, Радо! Гледай! Пако, гледай го. Браво. Браво, не си виждал, братко! Внимателно там. Приберете малко, приберете. Браво, Пако, браво, момче. Пас напред. Давай, ще се вземеш, Пако, ще се вземеш. Добре, Пако, взе си я. Браво, момче. Пак, браво, Пако. Пак! Браво! Вики, още, Вики, бе! Витко ти перегреш. Назад, още. Добре, тръгвай, Сели, тръгвай! Давай, Сели! Спокойно, Удар, удар, Гого! Добре, Гого! Живко! Живко! Сели, Сели! Живко, Живко, вътре, вътре, Живко! Ето го, Живко! Браво, Пако! Удар, Пако! Браво, Викторе! Браво, тъж зелено, браво, Пако! Сели бързо, Пако, остани там. Живе, остани там. Живко ще го прави. Гого, Гого! Спокойно, поемане! Корнер! Върнат и засеча нашата врата. Не, върнат, да мога да играе напред. Гого, изпълнявай корнер има, Гого! Гого, корнер има, Гого! Корнер, давай, зелено, зелено, зелено! Давай там, Викторе, Викторе! Точно така, Пако. Пако, отстъпи още, още отстъпи. Аре, внимавай, Иване! Живец, кой е вратата? Браво, Георги! Браво, Викторе, аре, аре вътре пак! Напред, Димо, дриво, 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 дриво! Дриво, бе, момче! Искам да завършим. Саша, имаш! Браво, Сели! Браво, Иване! Живе, бързо назад! Имаш, Саша, имаш, Саша! Стенли! Живе, къде е човека? Живе, тук, още, още, още! Браво! Вижте ли, за тебе, за тебе! Дрибъл, дрибъл, не бързай! Дрибъл! Георги, срещай! Празното! Браво, Георги! Давай, завърши я вътре! Гол! Браво, Макси! Браво! Живе! Сега очаквай само малко повече. Още! Ето, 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 ето! Сега ще бягам топката! Браво, пак живе, пак! Остра! Браво! Браво, гол, напред! Пас! Браво, пас! Пас! Радо! Е така, Гошо! Гого! Гого, само я пусни на Стенли, той ще... Дилчев, спред нападател! Саши, лапи ме! Макси, чакай с нас. Стенли! Стига се набира. Дилчев, Дилчев! Спред нападател си днес! Играй! Мартен, по-напред! Викторе, зад гърба да човек! Мартен, стой така! Радо гърба! Радо гърба! Мартен, стъпи лев! Да, накланяме! Да, накланяме! Радо, би! Радо, би! Тръгни так, тръгни страна. Тъч, играй! Окей, да, Радо! Дилчев, подсигурявам! Служи на линията и се види. Гого напред! Повиди се, бе! Взе я, Пако! Пак, пак! Да, играй се, играй се! Тъж, зелено, играй! Зелено, зелено! Давай, Жи! Браво, Живак, пак! Браво! Давай, Пако, до края, ще вземеш, Пако! Ще вземеш, Пако! Браво, Пако, добре! Браво, Дилчев! Живко, стига си бягал навсякъде, ти за това се справи. Живко, не бягай навсякъде. Искам само такова право да ме. Стой така, стой така! Дай, Дилчев, дай, Дилчев! Дай, Пако, Дилчев! ето го, Сели! Дай, Сели! ето затварям! Добре, Пако! Тръгвай! Добре, Пако, добре, право. Давай, Сели, ще вземеш. Добре, Мартен, Мартен, окей, така отлично. По-близо играй. Викторе, Викторе! Зад гърба на човека си. А, така. Окей, Мартен, стоиш. И Радо и Дес. Друга! Тъж, синьо, давай! Радо, взимай. Прибери малко. Давай! Давай! Дрибъл! Браво, Жи, давай, тръгвай! Фау! Фау! Дилчев! Фау има. Сели, изпълняй вътре. Гого и Живко, дай напред. Пред вратаря. Да, още. Пред вратаря, Гого. Живко, пред вратаря. Гого. Дай, вътре. Браво, Сели. Гол да стане. Браво, Сели. Това беше изгледа, да. Център. Гого на място, Живко на място, давай. Браво, Сели. Аре, тук е! Да, аре, дрибъл! Няма никой! Сели, без да си... Браво, тях! Стига си я води срещу човек! Браво е, Викторе! Много бе това, браво, Георги! Браво, гол! Пако, зад него искам да си. Пако, между него и вратата. Деляне! Деляне! Човек имаш! Да. Дай го, Гозе! Айде, Гога! Браво! Пак ще бе, Дели да изнеш. Пако, до край, не спирай! Браво! Вики, имаш остра делче ще вкара! Добре, Дели, кой пази? Браво, Гого излизам през, Гого! Браво! Ай, Жика, тръгвай, Жика! Чакай, Макс, не бързаш! Пусни топката на земята! Делче, делче! Аре, Радо! Браво, бе! Играй! Пас, пас, браво! Браво! Добре. Бързай! Наляво! Виктор, тръгна! Пако, гледаш го! Давай, Пако, ще вземеш, Пако, давай! Браво, ела! Изпълнявай, Джи. Пако, не минава зад теб. Постоянно между него и вратата. Играй. Излез, Делчев. Аре, излез, Димитров. Аре, излез. Браво, Димитров. Давай, Стели. Пако, не, чакай. Пако, чакай. Делчев, стой така. Мартен, гърба. Добре, хубав пас е това. Добре, Стели. Браво, бе. Спокойно, Виктор е широко, Виктор е широко. Дай, Живко. Дай, Живко, ще вземеш, браво. Тъч, сино, играй. Върни малко. Браво, да, браво, Виктор е широко. Дай, Живко, ще вземеш. Браво! Браво, Пако, пас. Не пускай! Дай, Пако, ще вземеш. Давай, Пако. Браво, бе, Пако. Браво, Пако, точно така няма се скажеш. Вики, взимай! Делчев, влизай! Или бързо, кой пазиш? Да! Ето! Давайте, момчета, насам, давай! Аре, давай. Те си изкара заплата. Мартен, сега искам Димитров и Кунчев. Даря малко по-събрани, Мартен, една идея малко пред тях. Ей така искам да играем. Играхме ли? Виждате ли? Нашо, да. Павче, дай ми на тях. Чакай, аз ще кажа го. Подава се на тях и отбор. Пас на тях, давай. Да, браво. Играй. Пако, изпълнете, чаде. Пако, играй. Стой така. Така стой. Викторе, по-близо, бе. Обърнете се към топката. Така стой. Ето го. Павче, по-напред, бе. Аре, папка излез. Аре, Виктор, да вземеш. Добре, това е добре. Браво, гледай сега. Добре, и пак. Гледай го. Браво. Това е добре. Аре, Гога. Браво, Мартин. Папка обратно. Гого назад. Браво, Стени. Пак. Пак, обратно. Пако към него, Пако към него. Браво, Пако. Аре, защита сега. Давай, Иван, тръгвай. Давай, смело. Аре, Георги. Добре, Гого, давай. Сели ти не. Браво. Пак. Пако. Браво, Сели. Пак, Стени. Да, браво, Павка. Стени, бързо назад сега. Обратно имаш. Браво, Пако. Браво, Павеле. Другия, зад теб. По-широко, Виктор, по-широко. Да върви. Гледай. Браво, бе, момче. Пак, тръгвай сам. Тръгвай смело, тръгвай, не мога. Широко. Стени, гледай, къде долу. Валя топката долу. Браво, Димитров. Добре, отлично, Димитров, отлично. Мартин по-близо. Вики, забери сега. Топката от другата страна. Аре, излез, Димитров, Аре, скоре, бе. Дели, има ли още? Питам да още един път. Има ли някакъв? Добре. Викторе! Петров, забери малко по-назад. Ела, Павче, пред вратаря. Така стой. Мартин, по-назад. Мартин. Кой ще пуска? Няма да го. Пред него стой. Вики, Викторе, успокой се, поеми и завърши. Разучи я с вътрешна част. Аре, излез. Добре, Павка, играй смело. Тъж зелено. Зелено. Кой ще поиска топката? Павка, по-напред. Павче, излез там си ти сега. Излез. Ай, Павка. Играй смело, Пако. Браво, Браво! Аре, Павче! Браво! Аре, Макси! Добре, Макси! Добре, давай, върви, давай! Макси, при мен, ще смяна, давай! Добре, Добре, Пако! Вики! Аре, Павче, играеш! Мартин имаш! Браво! Остра вътре! Браво, Иво! Браво, бе! Корнер, Вики, взимай! Браво, Павка! Добре! Остра вътре! Айде, ще вземеш, Пако! Браво! Айде, Ивон, Томас! Браво, бе! Давай сама! Айде, Ивон! Добре, Ивон! Ивон, Павка! Браво, човек! Играй! Павче, обърни си игра отпред! Аре, дай сега! Браво! Играй! Тръгвай, го-го! Тръгвай, го-го! Добре! До зелена играй! Вики, взимай! Вики, взимай! А, добре! Зелено е! Аре, играй! Аре, човек, да, браво, внимаваме! Браво! Пак завършвай! Приема удар! Браво, Викторе! Добре, пак ти! Колко до край? Колко да вземеш? Браво! Пак го вземеш! Добре! Играй си! Айде, Живак! Давай, Живко! Браво, е, Викторе! Дай да се путай към вратата! Дай пак! Към вратата! Браво! Айде, Живко, ще вземеш! Браво, бе, Живко! Добре, браво! Пусти топката на земята, не бързай! Чакай! Спокойно, Живко! Пусти на земята! Браво, Живко! Гледа! Лапка! Лапка! Това! Гледа, палата! Лапчева! Лапчева! Аре, отзад, какво да Мартен? Крис, кой бие защитник? Виктор е назад! Живко, гледай, има човек там. Крис, Виктор е назад, Виктор е назад, Виктор е назад! Удар! Ей, Крис! Крис, това е сериозно, това не е удар! Давай, Гого, по-бързи, давай! Без това, Мартен, пази там от топ, пази топката, браво! Браво! По-бързо! Браво! Пак го взимаш и изпълняваш ходи. Кой бие? Много близко. Браво, Пако! Напред, Гого! Пас, Гого! Пак! Давай, Живе, тръгвай! Браво, бе, Живко! Браво, Мартен! Пако! Браво! Браво, бе! Ние сме трима, дай я страни и ще вкараме гол на празна врата! Мартен, малко по-назад! Браво, Мартен, да помагаме! Браво! Взимай, Вики! Крис, по-напред! Нападател ли си? Не, отивай! Трябва да си на място, Виктор! Крис, имаш хубав десен крак и един хубав удар да видя. Браво е, Мартен! Живе, бързо! Айде, браво! Нищо, Мартен! Остави топката на линията. На линията остави топката. Играй гол. Дрибъл! Имаш, Виктор! Пако, ти ще вземеш. Двама сте! Браво! Пако! Да! Браво, Стивко! Браво! Ники! Почти няма никой до теб! Айде да се възпрем да завършим! Гого ти! Гого ще вземеш! Георги, пак! Айде, живе бързо! Пак от тук Ще вземеш! Да! Браво! Викторе! Викторе! Кой е мисия? Ето взехме я! Живе ти! Там е! Живе към него! Излез, Стивко. Излез малко напред. Димитров! Центъра. Обличи се! Аре, обличи се! Играй тъчите си, давай. Иван, първо подаване назад. Играем ти, Живко или пак. Бързай. Радо, браво! Много готов там. Добре, Иван. Хайде, директно там. Браво! Давай, Иван, назад. Вратата с удар! Там! Крис, ти! Крис! Аре, Крис! Него! Браво! Още! Браво, пак. Браво! Тръгвай! Него! Пак живе! Браво! Играй! Давай, смело, тръгвай! Защо спря? Гого, защо спря? Гого! Пак ти ще вземеш! Хайде, бягай, Кристияне! Вики! Паса, Крис е сам! Крис! Откажи на Вики наша топка, Радо взимай! Аре, Радо! Пако, изпълняй бързо! Пако! Зелено, точно! Аре, обратно! Ти, Крис! Мартен! Аре, Радо, взимай! Крис, участваш! Остра! Крис пред вратата, Крис! Радо, стои още! Радко! Крис, върни се, играй там! Викторе, си ти, Викторе! Браво! Ти ще вземеш, Живко, ти ще вземеш смело! Браво, Радо! Дай, Живко! Браво, Живко! Браво, Пако, давай! Браво, Мартен! Добре, Гого, браво! Браво, Иво! Без фал, натисни се! Още, Виктор! Играй, става! Корнер! Аре, Радо! Мартен, гърба! Браво! Браво! Браво, Стевко! Добре, бе! Елате съм! Добре, бе! Давай, давай! Аре, Вики, давай! Искам да съм много хората. Айде да върнем топката, къде е топката? Иван, дай топката. Вики, дай ме пак. Пако, върни топката на син. Добре, браво. Играй, Чечо. Спокойно. Хайде, паса, Гого. Браво. Тръгвай смело, Гого, не се притеснявай. Браво, Гого! Айде вече мога да подариш. Браво, тръгвай живо. Добре. Тъс синьо. Ивон, виж за тебе, човек, айде Ивон. Забави се, го покриха. Добре, Пако. Давай, Живко, тръгвай. Добре, бе, Жив. Сам си. Добре, бе, Сам. Браво, бе. Играй. Браво, бе. Браво, бе. Браво, бе, Живко. Браво, моето момче. Супер. Супер се пребори, видя ли? Не спря. Не може да го фанат. Само не е вкара гол. Нали, ако беше малко по-голям, ще свали тежката, ще ме даде. Айде, Живко, ще вземеш. Дай, Ивон. Браво, Ивон. Добре, Ивон, нищо. Браво! Айде, ще вземете, дай си. Браво, бе, Жи, нищо. Центъра, Стивко. Топката на центърката. Пако, изпълнявай, Пако. Ей, това нещо иска да виждам от нападателя. Преодолява и завършва. Айде, пас. Аре, Радо Лев, Радо Лев. Давай, давай. Браво, бе, Живко. Отиде, Делчев. Дрибъл, спокойно, никой не те бие. Ето го Сашо. Точно така, Пако. Мой. Дай, Ивон, ще вземеш, не спирай. Добре, браво. Дай, Пако. Играй, не е нашето дело, играй. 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 Браво. Играй. Браво, Макси. Браво, браво, Айде, браво. Играй. Виж го за тебе. Ивон, къде трябва да си? Има корнер за тях. Не пази по топката. Айде, жив! Давай, давай! Ти си, ти си! Давай! Добре, Живко, добре, Живко! Аре, искай, Радо, стига си бягал напред, предложи се! Това е на Ивон, Гого, виж кой е в ляво. Да, браво! Тъч, зелено играй, Гого изпълнява. Живко, вземи топката. Подай на Живко. Хубав пас. Айде, браво! Айде пак, ще вземеш. Добре, Ивон. Пак ще вземеш. Браво! Играй пак, смело, играй! Още обратно! Да, Николай! Добре, Гого. Добре, Гого, играй. Браво, Гого. Браво, Радо! Дай, Гого, ще вземеш. Браво, Димитров! Гого, добре ли? Саша, участва в защита, Саш! Саша! Гого, Гого, Гого! Отстъпи! Викторе, ти! Браво, Димитров! Давай, тръгвай! Тръгвай! Давай, бързо, бързо! Удар! Давай! Браво! Браво, браво! Браво, моето момче! Браво! Център! Това говорим! Отпуснат си! Браво, моето момче! Отлично, Димитров! Браво! Дай, Живко, ще вземеш, Живко! Браво, моето момче! Давай, Пако, до край, Пако! Пако, не спираме, докато не излезе топката. Вики, ставай, Вики, ставай! Маре отзад, Делчев отзад, Делчев отстъпи! Саша, не, да, Викторе! Аре, Радо! Радо! Не си играй! Ивон, зад теб имаш гол! Саша, къде играеш, Саш? Взех се! Браво, Ивон! Саша! Играй! Виж къде е Пако, виж къде е Пако! Браво! Не видя ли къде е Пако? Делчев! Гърба! Делчев, гърба сега! Посъвети си ти играеш в доста, който играе в фолта. Ела го. Димитров назад! Саша! Саша към Делчев! Поведи си топката спокойно. Поведи си. Опа, Пако, дай напред. Браво. Спокойно. Би удар. Пако, много хубаво движение, браво. Да го виждаш, Пако, да си зад него, точно така. Играйте с гола, отиде да изпълняш. Живко, поискай топката, Живко. Нищо го даваме, прибери назад. Не бием удар, гледаме да я подарим. Ивон, вдясно имаш човек. Дай, Ивон, бързо. Добре, Ивон. Ивон, не го пускай без топка. Добре, Ивон. Кого идва на гърба ти? Ето с гръб, бе. Играй. Браво! Макс, излез! Излез! Браво! Макс, излез, като излезеш, колко ще решава. Браво, Саша, Саша, аре, играй, Саша! Ще ти вземи мриза, усещам. Алек, върни! Алек, върни! Браво сте! Ела, Милчев! Браво! Горе, последен. Папката дясно. Чакай, правят смяна. Готови ли сте? Смело. Искам смело да си. Тръгвай. Добре. Добре. Давай, давай. Добре, бе, Живко. Браво, Живко. Ей, така смело искам. Ама, Иване, кой ще се предложи? Пако, поискай топката, Пако. Ето го, Пако. Дай му я бързо. Към него, Пако. Давай. Добре, добре. Как е кръка? Трябва да сменяме носилката сега. Ивон, вдясно имаш, Ивон. Дай, Пако, дай, Пако. Ивон, зад теб вдясно имаш, Ивон. Добре, Живко, пас! Корнер, браво! Гого, изпълняй корнер! Да. Добре. Някой да сложи крачето. Добре, Ивон. Давай. Добре, бе, Живко. Гого, виж къде имаш човек. Ивон, Ивон, твой човек е вдясно. Добре. Добре, Гого. Ивон, ти играеш вдясно, давай. Да. Пак. Пако! Ела да помогнеш на Ивон, че има двам. А, стой вече, стой. Давай ти си. Добре. Добре, Ивон, браво. Давай. Добре, ставай, Пако, изпълнявай бързо. Ивон, изпълнявай. Ивон, изпълнявай бързо, виж Пако. Добре. Смело, Пако, играй един на един. Добре, Пако, пак. Добре, Пако, играй. Добре, Пако. Давай. Браво, удържи. Браво, Живко. Ставай. Взея, Пако. Давай, Гого, ще вземеш. Браво, Гого. Играй смело, играй смело. Добре, пак. Добре. Давай. Гого. Ивон. Добре, Живко. Ще вземеш. Добре, Гого, играй смело, виж. Пас, пас. Браво, бе. Пако, удар. Удар, Пако. Браво, Пако. Аут. Браво, момчета, браво. Гого, браво, хубав пас. Браво, Пако, за удара. Дай, Пако, ти си там. Браво, Ивон, пас. Добре, Ивон. Дай, спринт, Ивон, дай! Живко, вратата гледа от Живко. Ивон, не спирай! бързо, но няма да спира. Удар, Пако! Играй смело един на един. Пацо! Пацо!